Shawng nnan Yehowa Karai Kasang a chyeju hpe nachying wa kabu chyeju dum ai re ai. Mu dat, mu dat, mu dat, mu dat re ai ni grai law hkra nga nga re ai hku rai nga, adim ning ana tsam mari mara hkrum hkrum re ai hkying ten hta e, Karai Kasang a mauhpa chyeju hpe rau sha shakawn lu majaw, grai kabu ai lam tsun mayu hku re. Rai nme, dai ni anhte aten kadun mi Karai Kasang a mungga hpe jawm myit mang ga ngu na, ga baw hpe e, mi anhte hti ai Chyum laika, Kasa laika daw ba 2 kaji 42 kaw na 44 lapran kaw mahta nhtawm e, ga baw hpe gaw kamsham ai ni galaw na amu a lam ngu na, dai hku tsun dan da hku re. Ndai ga baw kata hta anhte aten kadun mi jawm myit mang ai hku di ga ngu na tsun mayu ai. Rai nme, myit anhte hti ai Kasa laika, ndai Chyum laika gaw, hpa baw hpe madung dat nna, tsun nga ta ngu yang, Hkristan ni asak hkrung hkawm sa lam hta e, galaw na amu law law wa n nga, galaw ra amu ngu hpe shi laksan tsun shapraw da ngut chyalu re ai, dai hpe chye na hkawn hkrang lu na matu, sharin ya mungga re ai. Hpa majaw ndai hku sharin ya ra ta ngu shaloi, anhte Hkristan tai ai, hpung masha tai ai, Yesu hpe hkap la ai, rai tim, tinang gara hku kaning re ai masa kaw na shang lawm taw nga ai re hpe, anhte kalang lang n hkawn ai hku rai nga, n chye sha hkan nang ai, ning nang mani jang nye mahti u yaw nga baw hkrai sha rai hku rai nga, manang wa hpa rai mani re n chye, rai tim, manang jan mahti dat jang, tinang hkan mani baw madang hku na, anhte dan re hpung masha ni grai law hkra nga ai da. Ya dai gaw ya sha n re hku rai nga, ya ndai kasa ni aten hta mung, dai zawn re majoi, manang jan mahti nna mani ai masha ni grai law hkra re majaw, ndai mungga hpe tsun ang sai. Hpa majaw dai hku byin a ta? Hkristan re, Hkristan re majaw Yesu hpe chye, galoi kaw na chye, woi Sunday school prat kaw na chye, Sunday school kaw na Yesu, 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 Yesu nga tsun, Yesu nga kaning san ai rai, taw nta kaw shakap nta sumla mung n-gup mu, ncha galu kahtan pyawng pyawng le, tsawm tsawm, kara hpyawng hpyawng le, kaja tsawm, upadi yu kawng lai de, di yau ja, Yesu hpe dai hku mu, dai hku nan chye tawn da. Nawku hpung ngu hpa baw rai, moi kaw na tsun ai, atin taw, atin taw, atin taw, atin taw, nawku hpung, anhte gaw KBC, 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 grai chye. Anhte TKBC ning, TKBC, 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 grai chye. Rai timung, nang chye Yesu hte nang rau bai n rai. Nang chye tawn da ai nawku hpung hte nang rau bai n rai. Kaga ra rai taw nga ahkying ten ni grai law ai, nga hku rai nga. Dai majaw anhte myit yu mai lam ni grai law hkra nga wa ai, ngu na, kasa ni gaw ndai ga hpe mahta nna sharin ya re. Luka kabu gara shiga laika daw ba 9 hta tsun ai. Yesu san ai ga san ai nga. Hpa ya nanhte ndai kaw e grai law hkra kamawng kamang rai taw nga, kaning rai na shamu shamawt taw nga, anhte hkawm wa hkawm sa kalang lang, anhte hkawm ai hte mi a tsun ai, anhte myit ai hte, anhte yaw shada ai hte, anhte kamawng ai hte, anhte galaw ai hte, anhte shakut ai hte, tinang a n hkawn hkrang ai shaloi gaw, gara hku ngu na san ra wa Yesu tsun ai. E, sape ni e, shi sape ni hpe san ai. Ngai hpe hpung shawa masha ni kaning nga tsun ma ta? Nkau mi gaw sara Brang Seng re nga, nkau mi gaw sara Lazuk re nga, nkau mi gaw sara Ma Lum Naw re nga, nkau mi gaw ya hte du sara Shanhtin Pawlu re bai nga e, nkau wan re gaw sara Zinlum Awng she re nga, amyu myu tsun ai hku rai. Anhte a makam masham hpe tsun ai le i, ndai hku byin ai. E, ning nga nau tsun wa majaw, san ai le, taw, nanhte gaw kaning ngu shadu nta? Hpung shawa gaw hta lai ba raw, i, hkalup sara si na bai rawt wa re ngu tsun ai, no problem, manghkang n nga. Shawa daw wa daw tsa gaw, kaning nga mi htai ngang htai. Ndai gaw langai mi gaw Elia rai na nhten. Htai mu ga, myihtoi langai ngai paw pru rai na re, tsun na re. Rai timung, nanhte gaw, nanhte i ndai hte nang gaw nga ni le? Sape hkalup hkam ngut sai ni gaw sape re nga gaw, nanhte sape ni, nanhte sape ni gaw, ngai hpe kaning ngu mu nga n ta? Yesu san ai dai. Anhte gaw n chye gaw, mi a tsun sai i, woi le le, mawng, manang ni kamawng na kamawng. Dai majaw ngai maning hkan anhte hpung kawng si zuphpawng hkan e, EC zuphpawng hkan kalang lang loi mi hpawk di hta yu ga, tsun tsun le. Madu Yesu Hkristu gaw hkye la wa re ngu hpe, shi grai shakut sai. Yubak lu ni a matu, mungkan ga ting a matu, hkye la amu galaw sai. ဒါနဲ့ မပြီးဘူး။ Yesu hpa baw galaw nna, na a matu, nye a matu, kaning re ai matu, ya dai ni ngai hpa baw galaw ra ai. Gara hku hkan nang ra, myen hkau စိတ်ဝင်စားရ။ Ndai hpe myit shang sha ra, dai myit n shang sha sha rai jang gaw, ning nang ni jang ni e mahti u yaw, dahkyaw dalam tsang nga ra. Ahkyaw, ba kyaw i nan. Maru gam tsawmra mi chye re she, ya gaw Japan ga law shaga man nan lap u se. Tsun mayu gaw, dai ni anhte myit dum ra gaw, ndai zawn re lam ni re, ndai zawn re lam ni hpe tsun nga ai. Dai majaw, kalang lang anhte shadu ai hku hkan na galaw wa shaloi, 1 Samuela daw kaba 13 ga, Shawlu hpe Samuela san ai gaw dai re. Aya nang hpa galaw nga n ta? Nang hpa galaw rai? San sai lu. Nanhte ya bu, nanhte hpa galaw nga ai rai? Samuela dan nga san ai. Re shaloi, Shawlu hpa baw tsun ai ta? Shi tak nna, ngai ndai hku zawn nawn nna, myit kahtet nna, galaw kau se ai. Dai gaw shut ai, shut ai. Shi galaw ra amu n re hpe sa galaw dat ai majaw, shi shut sai. Dai ni anhte Hkristan ni, dai ni anhte hpung masha tai ni, myit dum ra gaw ndai re. Shawlu galaw na bungli gaw wan hkungga nawng na amu n re gaw, shi galaw ra amu gaw hpa baw ta? Mungdan up na, hparan hpareng na, mungchying mungshawa ni hkru krat hka bau maga na, lit rai nga, rai timung, dai majaw anhte kamsham ai ni galaw ging ai amu gaw hpa baw rai ta? Yeremia myihtoi laika gaw tsun ai mung dai re. Anhte gaw, ndai prat gaw, myihtoi masu ni, myihtoi masu ni grai law wa. Ai jang gaw, myihtoi masu ni gaw, "E, nang grai byin ai yaw, nang grai ram ai yaw, nang dai hku galaw ai yaw, nang galaw dai hku galaw n shut ai gaw," ngu ai myihtoi masu ni galaw, dai hku tsun ai hte, myihtoi masu ni tsun ai hte maren, hkinjawng ni mung dai hpe hkan galaw ai, dai hpe hkan yu ra ai mung shawa ni, hpung sha ni, hpri, dai hpe sha ra nga ma ai, ကဲ သဘောကျ manu mana sha ra lam nga ai. Shanhte a kyang gaw gade ram du hkra sawng a ta? N re ai, n jaw ngu timung, n hkraw lu. Hpyen htim hkyen ai, hpyen htim ai gumra zawn rai, machyoi hte dambri hkawm ai ta? Dambri dambra re, dambri nga jang gaw, dambri dambra re. Nu htak e. Yaw shada lam n nga, kagat dambri ai hpe tsun ai re, dambri ngu sai hte gaw. Jinghpaw ga gaw dambri dambra re nga, manu mana heng. Dai zawn byin ai, anhte Hkristan, anhte kamsham ai. Dai majaw, dai ni anhte maga hku na gaw, kaning re hku na wa galaw yang, kaja na rai ta? Anhte Hkristan ni galaw ging galaw ra amu gaw, hpa baw rai ta? Gai, mi anhte hti e chyum laika de wa yu saga. Dai gaw tsun tawn da gaw, nang bat langai sharin shaga lam hpe chye na ra ai. Anhte hpung up hpung sara ni mung, sharin shaga chye ra hku rai nga. Sharin shaga n chye jang shut wa, shut jang lam dam wa, lam dam jang gaw, du kaw, li dik ai htum rin, noi na htu sung dik ai hkaraw de, hkret na kadai nanhte re, anhte re hku rai nga. Hpung up hpung sara ni re lu, dai majaw anhte mung sharin shut na zawn zawn rai wa yang, sara, hkum di shi, hkum di shi ngu, loi shak gaw mahti la ma le, ahkyak ai gaw dai re. Dai hte maren anhte hpung masha ni gaw, sharin shaga ai ngu hpe chye na ra, sharin taw nga ai, matsa taw nga ai, n chye na hkraw, tsit kau mat, nawku jawng n sa mat, dai gaw nambat langai, sharin shaga hpe, sharin shaga hku chye na ra ai. Sharin shaga na ni, sharin shaga ra ga hpe chye ra ai. Nambat lahkawng, shada kanawn mazum hpawng de ra ai. Shada kanawn mazum hpawng de ra ai, ngu ai ga hpe she, anhte chye na gaw, an nau ni, anhte ahpoi ni, nga du ahpoi, ning du ahpoi, ahpoi sha ahpoi nna nga jang gaw, Mahte kabu gara shiga laika daw ba 5 hta Yesu tsun ai, kaya kahpa ret. Htaw maigan ni mung dai hku galaw taw nga ma a le, dai yaw. Maigan ni mung dai hku galaw sha re. ညီအစ်ကိုအချင်းချင်း ရင်းနှီးခင်မင်စွာ စကားပြောနေကြတယ်။ Maigan ni, ဗုဒ္ဓဘာသာ mung shanhte rau manang sha kanawn ai sha, sha hkau taw nga, dai hpa baw akyu rawng na rai ta? Yesu tsun ai ga re. Dai majaw anhte kanawn mazum ai ngu gaw, ya kalang lang gaw, anhte nawku hpung kata kaw pyi naw gaw, ahpoi grai law ai. Dudu ahpoi, Hudu ahpoi, Sha Brang Seng ahpoi, Sha Lazuk ahpoi, Sharama Lumnaw ahpoi, Sharama Jitawng ahpoi, pa lai pe pe. Ahpoi grai law. Kaga ni hte kanawn na wa hkum tsun sa, anhte kata kaw pyi lu, n lu kanawn lu, manghkang. Grai myit dum hpa re, sharin la hpa re. Nambat masum, muk ahkyep garan na. Tsun yu gaw, nawku daw jau hpe tsun ai. Bat shagu muk hpe ahkyep sha ga ngu na tsun ai. Muk ngu gaw, mungga hpe tsun. Garan ai. Shada da anhte n-gun jaw, Karai Kasang a mungga hte shada da n-gun jaw let kanawn mazum nga na hpe tsun ai re. Nu wa ni, jahtum na nambat mali, shi hpa htu na ga, akyu hpyi lam hta, htet lahti rai nga na, grai, di let chet, ndai mali sha galaw, hkye hkrang la ai ja Pawlu tsun, kaga hpa hkum myit, dai mali a kata kaw she, kaji kajaw ai ni grai lawm ai, dai ni anhte kahti galai hti ai gaw, kaning nga rai, dai rai sai. Kata kaw na lam gaw dai ni rai. Kata kaw na anhte guji guyang hpe tsun ga yang gaw dai rai. Ya madung kaw tsun ai gaw ndai lam mali, sharin shaga ai, sharin achyin ai, shada kanawn mazum ai, muk ahkyep akyu hpyi ai, ndai lam hte anhte sa ra ai, ngu nna sharin tawn da hpe mungga kaw na asan sha mu lu hku re. Hpa majaw, dai hku rau sha ndai lam mali hpe galaw jang, sape ni gaw lamik kumla law law hpe mauhpa amu lu galaw ma ai. Anhte TKBC ni ndai hte gaw dai amu lam mali hpe rau jawm galaw dat yang, mauhpa amu lamik kumla ni n lu galaw na ngu kadai tsun lu na ta? Masha ni n lu galaw amu anhte galaw na rai nga le. Anhte ndai hte akyu hpyi ga shanglawt pyi lu mai lu ma taw, n re i? Anhte ndai TKBC ndai hte myit hkrum nna, Karai Kasang e, ma a lau a hpe htuk kau ya lung na, anhte myit hkrum ndai akyu hpyi yang, teja hpaw mai ngut ma dai. Dai re, mauhpa lamik kumla hte mauhpa amu ni hpe lu galaw ai. Dai majaw, kamsham ai nlang hte rau shang hpawng de let e, sit shang nga rai jang, shakawn nga rai jang, n-gut dat nga rai jang, anhte shawng lam gaw grai tsawm htap ai. Mauhpa lamik kumla hte mauhpa chyeju nlang anhte hte rau rai nga na re. Dai hpe myit dum let, anhte kamsham ai ni galaw ging ai amu gaw grai law hkra n re, malu at de alau tawng alau ne. I, n galaw ging ai amu galaw, Shawlu katut sha rai. Shawlu hkawhkam katut sha manghkang dai re. Galaw ging ai amu hpe ngam, ngam, ngam re, galaw wa jang, Karai Kasang a ra, nanhte ndai de re, lama n re hku rai jang gaw, nanhte hte n re ai, mi kahti galai gaw hti ai, lapai maga, lahkra maga, garan tawn da, bainam hte sagu, garan ai nga gaw, anhte bainam maga ang sai hte gaw, yaw sai, wa sai, goodbye, mali hku rai sai da shu. Dai majaw, tsawra ai nu wa ni, Hkristan ni galaw ra, gaja wa kamsham ai ni galaw ra amu, grai law hkra, n dang galaw hkra re amu, hpa n nga ai, dang galaw ai lam, ndai hpan mali gaw, galaw let galu kaba wa ga, ngu na ga saw let hpung di mai hku re, mungga na la ni yawng ntsa Yehowa Karai Kasang shaman ya u ga. Sak hkrung ai mungga hpe e, htan tsun ya ai Sara wa hpe grai chyeju kaba sai law.